Tov. Erev tov. Tun lai sei diu chu hile, Parashat Hashavua i sei kit diu ta chu. Okay? Parashat Hashavua, jihdoh dim lou mei thei kahe poi. Parasha hung lhung ding, Parashat Vayetze. Yaakov Avinu Haran gam ajot chungchang thu kiseina hintin. Haran gam ajot intin. Ima jouse asuh nunga Esav moute, Esav jite ho loi in Avodah Zarah ahou jeh uva meikhu alhut lhut jing phat uva hi Yitzchak mitchot lo ta. Chua chu achapa Esav phatthei aboh got na le Yaakov jong in akilah a, Yaakov in akigu phat na chu Esav in tha dinga adel phat, ahol phat na Rivka in Yitzchak koma, kachim behseh tai, kakhop behseh tai, hitabanga mou phalou inei hi. Amaho tabang vang mou in nei da kit ta hite. Tisangin Haran gama i-inkoteu, i-family ho mou in nei hite, Haran mite, na. Haran mite chu Yaakov a dinga ipi hiuvam? Apute na. Apute chanu toh kichensah jo ta hite, ati phat na chu asol lhon ta chu Yitzchak in jong Yaakov akou intin, boi chen lang, napute chanu kakichenpin, kakipuiyin ati. Ama jong Haran lang ajot na hi lamkah la Shem toh Ever yeshiva kum 14 Torah anjil pah intin. Rabbi Moshe Me'ozerov kiti pa in, alekhabu Be'er Moshe a chu ipi ti asei em tile, kum 14 sung chu a imu khapoi ti chu. Yaakov. A imut lou, khatvei cha imu kha lou, lamkah la ahunga Beth El ana ho pa a, hiche jan a imut chu akhatvei imut na ahi ti kum 14 jou a. Na. Ale iti dan a mihem ahi ahile kum 14 jen jen imu lou a um thei ham iti ahile, Yaakov chu a imu e ti chu. Jan teng le imu ji, ale jan a imut chu ipi jeh a imu poi ti thei ham ti ahile, jan a imut chu ipi jeh a imu ham tile, ajing le Torah asim teng le fresh tah a Torah asim theina dinga, lunglut tah a Torah asim theina dinga a imut jong chu imu lou a kisim ahi chu. Pungkal 6 a imut na hi jongle, pungkal 6 sung chu Torah sim a kisang thotho. Ajinga Torah sim theina ding le, lunglut tah a Torah sim theina dinga a imut pa jong chu Torah sim a kisang ahi chu. Chea chu nanghon jong classroom a, class a, hoitah a lunggel, hoitah a kapeh thei a, hoitah a kahet theina ding tia, kangai theina ding tia, jan a na imut uva ahile, jan na imut sung sese jong chu Torah sim nahi uve chu. Na, business hoi dan chu, namu uva. Chong chu ipi ti nabol diu ham, imut ding kon le Kiryat Shema hoitah a nasei diu. Imut ding kon Kiryat Shema nasei diu, ban le nathenso diu ta chu. Tua ka imut jong hi jing le classroom a hoitah a Torah thu kangai theina dinga ka imut ahi tia na imut uva ahile, na imut sung sese u jong Torah sim ahi chu. Ti chu aseina ahi, ti chu Be'er Moshe in. Okay? Atahtah physical tah chu imuna chu. Jongle, lhagao level a dinga chu imu lou a kisang ahi chu. Tun, Chazal te in, tu chunga i topic, i main topic diu chu hile Arvit, na? Arvit koi in phudoh ham? Yaakov. I parasha uva jong Yaakov thusim hung kipatna hitah jeh a chu Arvit a ipat diu. Arvit aloupi dan. Aban le tefillah, taona man aloupi dan. Taona in ima jouse akhel lamdang thei dan ivet diu chu. Chazal te in, Talmud Masechet Brachot, Daf Chaf Vav Amud Bet na a chu, Yaakov tiken tefillah Arvit, shene'emar, Bereshit bung 28, chang 11 tu chung parasha uva. Na. Chang 11 na a chu, Vayifga bemakom vayilan sham. Hiche a chun, Vayifga ti chu, Vayifga ti chu akitongkhai ti ding ham, akimupi ti ding ham, eipao a chu. Hintin, bemakom, chulai mun chun, vayilan sham, a imu e ti chu. Kitohkhahpi in, hiche lai mun a chun akitohkhahpi in a imu e. Ale, hiche chu ipi ti ahilchet uvam? Jeremiah bung 7, chang 16 na a chu. Chang 17 kati na. Bung 7, chang 17 na a, Jeremiah themgao. Ve'ata al titpalel be'ad am haze ve'al tisha be'ada rina ve'tefila ve'al tifga bi. Tifga bi ati pen chu, vayifga ati pen chu ipi kiseina ham iti ahile, Tefillah kiseina ahi ti chu, taona mang kiseina ahi ti chu. Jeremiah themgao a chu na. Masechet Berachot a Chazal ten, Bereshit na Yaakov, Vayivga Yaakov ati chu ipi aseinau ham, tia ahin hilchet nau chu, ipi mangcha ahin hilchet uvam Chazal ten, Jeremiah themgao mangcha ahin hilchet uva ahile, Vayivga thucheng chu, Vayitpalel tina ahi ti chu. Taona mang ahi tina ahi chu. Taona amang e tina ahi chu. Taona amangin a imun ati chu. Chuti ahile, Bereshit a pat na Parashat Vayechi chen na. Lekhabu Parasha a Bereshit a pat na, Vayechi, Parashat Vayechi chen geiya hi thu khat asei jing kei khat um ve ta. Hiche chungchang thu chu veu hitin. Ahile tun. Bereshit Rabbah, Midrash Rabbah, Midrash Bereshit na chu. Chang 78, bung 78 katina. Aban le chang 10 na chu. Vayivga bimkom vayilen sham, Rabbanan amri, Rabbanim tin ipi ti asei uvem tile, ki ba hashemesh. Ipi jeh a hiche lai mun a chu Arvit gatao ham, Yaakov chu iti ahile, nisa alhum vah jeh a tao ahi ti chu. Nisa ahung lhum tah jeh a tao ahi ti chu. Hiche nisa alhum jong chu ki ba hashemesh. Nisa chu ahung nge tina ahi chu. Achuti ahile, nisa jong chu alhum phat na lhum lou. Alhum lou ding phat phat na lhum tina ahi chu. Pungkal ni vat nalai ahi ti chu ni alhum na di. Ahivanga lhum ahi ti chu pet pet na. Ipi jeh a lhum ham ti ahile, mi tzadik khat in, khu khat aho pa a, na, example a chu, Monglenphai ti taute. Okay? Monglenphai ahin ho pa in tin, Monglenphai te chu kiphin u ta chu. Mi tzadik lom lom khat hung a ipi ati ahile, keiho khu nahin ho pa a ipi jeh a nakingah pa lou ham, tia kiphin tau chu. Koi ham anom lou di, akingah pa nom lou di. Koi ham akhu a kingah pa ding deilou di katina. Nadei dei uvem? Monglenphai te na um uvem? Umlou. Ale, Monglenphai te na um uvem? Hilou na. Monglenphai te na um uvem tile khatcha umlou chu. Monglenphai tile dimset kit ve chu. Monglenphai a Singsun te sappao chu Vaiphei hi a. Bethel a Singsun te sappao chu le Hmar pao kit in tin. Ale chun, Monglenphai te chu nom diu ham, nom lou diu ham? Athei da dei uvem tzadik khat naho pa chu? Athei da lou hel diu. Ahouin uva khatvei beh Divrei Torah hung sei dia dei teitei diu ve chu. Chuti ahile koi ham Yaakov, khu banga mi tzadik pa in, Bethel ahin ho pa a Pathen in chulai mun a atao pa ding chu adei lou di hi o. Adei val jeh a chu injo le ni alhum nailou jeh in kache be thei nalai e, phat kanei nalai e, lam kajot thei nalai e, ti henlang jot pai khante ati jeh a chu Pathen in ni alhum sah ahi ti chu. Chulai mun a pha chu. Ataona teitei dinga. Arvit taona ahin phu ding, aphat pa chu na. Ataona thucheng ho hui lou, aphat pa chu. Shacharit chu hile Abraham in ahin phu hi a. Mincha chu hile Yitzchak in. Arvit chu hile Yaakov in. Aphat pa hi chu, athucheng pa hilou na. Ale tun, Pathen in asei chu, Midrash in asei bena a chu, Rabbi Pinchas beshem Rabbi Chanin. Rabbi Pinchas in Rabbi Chanin mina asei intin. Hiche nikho a nisa pungkal ni masanga alhum chu, Pathen in Yaakov koma, khonunung tengle nisa pungkal ni kahap bepi ding ahi ati chu. שתי שעות שהשקיע לו הקדוש ברוך הוא בחמה בצאתו, a-in a pat a, Eretz Israel a pat a hung a, Haran gam ahin jot a chu pungkal ni lhum vah ahi a. Ahung jamdoh a chu. Na, Ahung jamdoh langa chu Pathen in pungkal ni ahap be peh e ti chu. Apa in lang ahin jot na chu. Hitabang ma a chu ama sehseh chunga hilou intin, אמר לו הקדוש ברוך הוא את סימן לבניך. מעשה אבות סימן לבנים ti chu. Pate thilbol chu chate a dinga symbolic ahi ve ti chu. Na, Pirkei Avot na, na ja khau chu na le. Pate bolbol chu chaten jong abol ahi ti chu. Chijeh a chu na chate masanga la phalou lou na sah uva, kei nao cho choi te na sah uva ahile aman jong ahin sah ding ahi chu. Nisih le Torah ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב nanti jing kei uva ahile, na chapa bil a lut lut jing ahi jeh a chu ahin sah tho tho ding ahi ti chu. Chijeh a chu Yaakov chunga chu jouse hi Am Israel te chunga hung chu ahi ta chu. Ahile tun, hiche taona chungchang thu chu ilut diu ahi jeh a chu, veleu hen abana pa. Bereshit a chu ipi kisei em? Bereshit bung 2 chang 5 na a chu. וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ. Pathen in semtil a leiset asem a chu hampate jong asemsa soh kei ta. Abona thingphung te jong asemsa soh kei. Ahivanga khatcha kehdoh lou asem ni a chu. Khatcha kehdoh lou. Itia hung kehdoh uvam thingga ho, hampa ho chu, itia ahile nigup ni a. Adam Harishon hung kisemdoh a chu. Adam Harishon in chunglam ahin ngat a Pathen koma Pakai, gu juh sah in, atia gu juh na dia taona ahin man phat na bou chu, gu hung juh a, hamhing te hung keh pan ahi ti chu. Ipi jeh a Pathen hitabang a chu abol ham? Rashi in ahilchetna chu, כי לא מתיר, Pathen in gu ajuh sah lou jeh a hamhing te kehdoh lou ahi ti chu. Ipi jeh a gu juh sah lou? Pathen in gu jong chu adei a le mihem thum lou a jong ajuh sah thei chu la. הגשם מונח באוצרות שמים, gu hi vana um ahitai ti chu. Vana um kitang lha dinga um, ahivanga chu Pathen in kot ahon lou, gu kot ahon lou. Gu kot ahon lou intin kitang lha lou. Pathen in ללא תפילה לא אפתח את העננים. Mihem in taona aman lou ahile, gu kot kahon lou ding ahi ti chu. Chuphat na Adam Harishon ahung tao ahile, Pathen in gu kot ahin hon a, gu hung ju pan. Chuti ahile, taona man jeh a bou thil jouse hi um thei pan ahi tina ahi chu. Rav Pinchas in asei intin, alekhabu a chu, ipi toh kibang ham iti ahile mi khat hin lukhuh lakh khat order abol factory a. Lukhuh lakh khat factory a invite abol. Hazmana abol intin, a order intin ahile, alukhuh chu ready ta. Alukhuh ready intin, akikoina dinga a box sunga jong kikoi lut ta. A box sunga kikoi lut jou nunga, a truck sunga jong kiheng lut ta. Ready hita, a truck kot jong kikhah ta, a driver pa jong truck sunga tou ta. Ipi jeh a truck chu lhai nailou ham? Ipi jeh a lhai nailou ham tile a gate kihon nailou jeh a. Na, hitabang chet chu hiche, ima jouse ready hita. Hamhing jong Pathen in asemsa hita. Gu jong aju dinga tia umsa hita. Kitang lha dinga umsa hita. Ipi jeh a kitang lha lou ham? Mihem pa atao nailou jeh a. Chuti ahile Harav Pinchas in asei banga chu, chunglama tui um, leiya hamhing te um, leiya hamhing te chu ahung khanlitna diuva ipi ngai ham iti ahile, Pathen in chunga van kot chu, tui kot chu ahon ngai ahi ti chu. Tui kot ahonna dinga ipi ngai kit ham? Tefillah, taona. Nale. Chuti ahile gu nasan jong, tao ngai tina ahi chu. Chijeh a chu Chag Shemini Atzeret ni a itao u chu na, gujuhna dinga itao u chu. Hichu Sefer Bereshit chungchang thu a, taona kimu chungchang thu hin tin, na, Bereshit lekhabu a, Parashat Bereshit na chu. Taona kiman dan, taona power ahat dan, taona aloupi dan kimuna chu chu hin tin, abana Parashat Noah kha ve leu hen. Parashat Noah kha chu ipi ti kisei am. Parashat Noah bung 6 chang 14 na a chu. Kinim ta'aseh et hateva. Kinim ti chu nest ti ding ham. Vacha bu khu, nahet uva. Vacha bu khu nest chu na le, English pao a. Chuchu Ivrit pao a kinim kiti chu. Noah kong chu kinim tabang in san ati chu. Pathen in. Ipi jeh a kinim tabang in san ati ham. Ipi jeh a room tabang in san ati lou ham. Ipi jeh a villa tabang in san ati lou. Ipi jeh a room tabang, in tabang in san ati lou a, ipi jeh a nest tabang in san ati ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile ngai tavang. Bereshit Rabbah, Midrash Rabbah a chu bung 31 chang 9 na a chu kinim ta'aseh et hateva ati pa chu ahilchen in tin, Rabbi Yitzchak in, Haken hazeh metaher et hametzora af hatevat metaharetecha. Ken iti pau, kinim iti pau chu thing khat jong hi kit ahi chu. Thing min khat jong hi kit ahi chu. Hiche thing chun ipi chonsetna athoidam am iti ahile, ipi natna athoidam thei am ti ahile, leprosy. Leprosy natna athoidam thei, tiphah. Tiphah natna athoidam thei, chubanga chu Noah kong kinim jong chun tiphah athoidam ahi ti chu. Ipi tiphah athoidam hi o. Atiphah am Noah chu. Naga mu o. Achuti ahile ngai tavang. Kinim kiti chu metzora athoidam thei tile metzora chu ipi a kipan ham ivet kit diu ta chu. Na. Nidang lai ipu ipa teu leprosy navei ho chu, tiphah navei ho loi chu, ajeh bei a vei hilou piu chu. Ipi jeh ham pa chu ivet diu ta chu tua hi, okay? In vet uva ahile, Noah kong chu ipi jeh a, metzora kisuhdamna, thing a pat a kisem ham ti chu imu diu ta chu. Answer hung pot diu ta chu. Leprosy hi thil sagi jeh a hung pot, hung lut ahi ti chu. Talmud Masechet Arachin, Daf Tet Zayin Amud Alef na, Amar Rabbi Shmuel bar Nachmani, bar Nachmani, Nachmani chapa Rabbi Shmuel in Rabbi Yochanan mina asei. Thil sagi jeh in metzora kivei thei in, khatna lashon hara. Okay? Anina tulthat. Tul tha teng le, min tul atha teng le ipi pot nam. Atha pa chunga, thisan pot. Ti chu Ivrit pao a sfichut damim kiti chu. Sfichut ti chu potdohsah, dam chu thisan tina ahi chu. Ve'al shevu'a sav. Ajeh bei a kihahsel. Aban kit le ajeh bei a kihahsel hi a, ajeh bei a kihahsel chu ipi toh tekah kit em tile, akihahselna bulhit lou pa. Nget tauva. Dayanim mi thum masan hung kihahsel diu in, najui lou uva ahile, leprosy navei diu ahi chu. Tulai leprosy ipi ham nahet uvam? Cancer natna. Corona. Natna jat jat navei ding ahi chu. Nakihahselna pa nabulhit lou ahile. Aban le gilui arayot. Gilui arayot chu jonthang hui. Ve'al gasot haruach, thangthip, engsit. Abana gezel, guhchat. Abana tsarot einayim. Tsarot einayim chu ipi ham? Mitneo. Mitneo ti chu thangthi, mi thangsihat, michip. Hicho cheng jeh a chu Metzora kivei thei e ti chu. Nanei uvam tua hi khat chu la chu khat beh beh. Michip. Kasei sasa hilou. Tuchan geiya koima chan nakong kua neipi kha nailou. Hicho cheng jeh a chu leprosy hung vei jiu ahi ti chu. Abul penpen a mihem in hicho tobang an nei ding teng le mit neona, mit tihna, mi vet nom louna a pat hung kipan ahi ti chu thil jouse chu. Namu jouse namu da. Chipa ma, chipa ma ma ho. Alim alim jong ho. Atou dan dan ho ve tao. Kamu nom lou hel chu chipa. Hung kipan ta chu. Nalungthim set jeh a lashon hara hung pot pan ta chu. Mu va. Lashon hara hung pot pan ta, bana shfichut damim, tol that itiu chu na. Tol nan tha kit ta chu. Ipi ti na tha ding ham. Mi masang masanga nan jum so kit ta chu na vet da pa chu. Mi masang sanga nang pa mama kamu nom lou pi nan ti ding ta chu. Jumna hi, mi jumna na pi ahile amaisan ahi chu. Ne ta va. Thisan apot langa hung pot lou vanga, aumna dinga patna hung pot thotho ahi chu. Hichu thisan pot, thisan su toh kibang thotho. Chuteng teng le nahung chip ding ta chu. Mi jouse nan vet da ding hin tin, min thil hung thum nang le kanei lou nan ti pan ding ta chu. Lhaleh gam a leprosy vei ho chu ipi ti vei ji uvam. Masapen a ipi a kipan am, het uvam. Bible na sim kha tei diu hi, ipi a kipan am. A in a, a in hung khikeh pan ding. A in ho chu Kohen pan aga vet ding in tin, aga vet ding in tin, chuvang hi Metzora ahi ati ahile, in sunga thil um jouse chu alah doh diu. Polanga koi doh diu. A in a hung khikeh ho, ipi ipi hung um ho chu, sign hung um ho chu, kihet mosah teitei ahile, avon chunga hung chu kit ding. Avon chunga jong kihet mosah teitei kit le atahsa chunga hung chu ding ta chu. Na le. Chuchu hin tin ipi jeh a in a hung kipan ham iti ahile, koi tabang ho chun leprosy anei thei ham, michip. A in kompan bai, naseh cha nei mansah tong o. Khat pan kanei lou. Nadei le kichoh tong o. As, in kompa. Ngangampa. Tulha lo kana, kalo ata, kala ata lou in tin, neh ding kanei jou lou. Anchang ser khat nei batsah tong o ti. Keiho neh ding kham bou kanei u. Tunlha neh kham ding bou kanei u. Okay. A in a leprosy hung kipan ding ta chu. Kohen pan ahin vet ding, chu hi kosher lou ahi ati ahile, thil jouse anot doh diu ta chu polanga. Anot doh diu vin tin, a in kompa anchang thum pan jong. Ehe. Chepa pi hi anchang khu banga hao a, tunlha neh kham bou kanei ati khu la. Abon a hung kilang ding tai ti chu. Sehcha thum pan jong, sehcha kanei poi tia tamtah anei khu la. Abon a hung kilang ding ahi chu. Hichu ho jouse a kona chu leprosy hung vei jiu ahi chu. Ngai leu chun. Noah te khanga chu ipi ipi ham achonsetna ho chu. Sagi sei ho la jao soh kei chu na. Guhchat bol lou ding, jon thanghui bol lou ding jong jao ahi chu. Jon thanghui bol ho jong leprosy vei nom. Guhchat bol ho jong leprosy vei nom. Tulthat ho jong, lashon hara sei ho jong. Achuti ta ahile, Noah khangte ho loi chu gilui arayot. Jon thanghui a chonse. Guhchat. Mi thil kiti chu guhchat hi ding amaho hi, guhchat ahat dan dan u chu meimei hi poi ti chu. China san kigu ahi ti chu. Jon thanghui langa jong ahuisit dan dan u chu, uichate nasan jong kelte toh lumkhom ahi ti chu. Hitia hi mix gam u tai ti chu. Koi chu koi hi a, lei jong ngol doh ahitai ti chu. Bemu atu uva ahile lei in ipi kakehsah ding ba. Changmai kikehsah ahi te. Changmai hung pon ahi chu. Lei jong ngol doh ahi ta chu. Achonset dan dan u chu. Chea chu Pathen in leiset hi noimang ding agot ahi chu. Chea chu leiset pumpi twi sang le sa, leiset pumpi chu mikveh a adi ahi chu. Hiche mikveh chunga chu ipi kilap am. Kong, Noah kong. Chulai Noah nung chu na. Koi ham? Na kong sui chu na kihet lou ta. Jan nei mut kha bang. Khonunga Abraham in Sem akimupi intin na, Noah chapa Sem chu. Akimutopi intin, Sem, kong sunga chu ipi ti momo ngam ti chu, nom am ti chu. Kum khat jen jen tui chunga na um diu chu, ti ul tabang, tor tabang hilou diu na ti chu. Hei, sei hih beh o, ka imu kha pouve ti chu. Khatvei cha ka imu kha pouve ti chu. Ka din pum uva ka luhlut leu chu hi jing e ti chu. Ajeh chu tiger an neh phat pung 5. Lion an neh phat pung 6. Saipi an neh phat pung 7. Vacha jouse jong an neh phat u kibang lou. Gancha jouse jong an neh phat kibang lou. Chulai a chu gancha ho jong kil ka thuhsah thei lou ahi ti chu. Nikhat meimei jong kapa in lion hi an aga pi gei khai ti chu. Minute 5 aga gei khai ti chu. Minute 5 aga gei kha jeh chun akeng an pe pi e ti chu. Hichen gei chu hi chu, chia chu ka imu kha pouve ti chu. Eiho gel dan a chu nom lheh inte kiti chu. Kichol chol jing uvinte kiti chu. Half saka ka jing. Inai sai lou hi chu. Kichol kha lou. Ale tun. Chuti ahile, tulthatpa chungchang thu a pat chun ve leu hen na. Thil sagi jeh a leprosy vei thei ho chu, tulthatpa khat. Tulthatpa chungchang thu a lut leu hen. אדם מקבל צרעת כיוון שהוא הרג מישהו. Mi khat in, mi khat aloi le pai khat atha kha ahile ama chu leprosy vei ding ahi ti chu. אם הוא הרג במזיד, hetna sasa atha ahile, mi thatpa chu tha ding. Hetlou jeh a tha kha ahile, Kohen te khopi sunga kisel ding. Refugee camp a. Het khau chu na chu chu. Levi te khopi sunga kati na. Levi te khopi sunga ga jam lut ding ga kisel ding. Hetlou jeh a mi atha kha ahile na. Hetna sasa ahile vang, amapa chu thu kitan intin, tha ding, tha lih ding mi thatpa chu ama hung tha ding. Ale tun. Achuti ta ahile, hitabanga chu dan um ahile, ipi jeh a mi thatpa chun tzara'at anei ding o? Na. Hetna sasa thatpa chu kithat ta chu la. Hetlou jeh a thatpa chu Levi te khopi sunga jamlut ahile punishment jouse a pat a ong thol ahi ti chu. Ale tun, thathang chun mi khat hetna sasan that tai. Ama chu thathang kithat ta chu. Phata, theng ta. Athilung chu leprosy vei ding o? Vei lou ding. Hetlou jeh a mi thatpa la. Levi te khopi a jamlut ahile, ong thol kit ta. Akoi chu leprosy vei ding o? Akoi chu leprosy vei dinga asei ham Torah in? Iti ahile, mihem atahsa that lou a na tha thei ahi ti chu. Atahsa thi lou a kithat thei chu. Ipi ti atahsa that lou, atahsa thi lou a tha ding ham? Iti ahile, malbin panim. Mi jumsu. Mi ijumsu ahile, atahsa na tha lou vang, atahsa thi lou vang a na tha ahi chu. Mipi masang laitah a mi khat jumsu tang, ahina jousen jumsu tang, amaisan ding ahi chu. Amaisan pa chu athisan na su tabang chu ahitai ti chu. Hichepa chu kiseina ahi ti chu. Hitabanga mi thatpa chu tha ding ham? Dan um am hitabang chu? Levi te khopi a jamlut ding ham? Jamlut lou ding. Tahsa thi lou a mi thatpa bou chu jamlut ding ahi chu. Na le, hilou a? Achuti ahile hichepa chu leprosy vei ding ahi chu. Hiche chu kiseina ahi ti chu. Hitabang ma a chu, hiche formula tabang chet a chu ngai tau. Harav Eliashiv in alekhabu a chu sei intin, Parashat Shoftim a, Parashat Shoftim bung 21, Chang 3na a chu. Khopam a mi that kihelou a thilong ana kijam. Sei khau chu na. Ana sei kit u te na. Khopam a athat kihelou a mi thilong ana kijam chu ipi alo diu ham iti ahile, זקני העיר ההיא עגלה ערופה. Hiche khopi sunga tehse ho, Sanhedrin ho chu hung diuvin tin. עגלה ערופה an choi diu. Bongla, achal khu la kiti chu na. Bongla nou, bongla an choi diu. Hiche bongla chun local na khopi kiti am. Langkon jong apu kha lou, pot jong pu kha lou hel, bongla khat an kai diu. Jerusalem a pat a Sanhedrin Gedula ho hung diu. Sanhedrin alen ho loi, lubuh ho loi hung ding uvin tin, ahung te diu. Mi thilong pa kijamna a pat a, hoilai khote toh kinai pen am, ate diu. Khatvei a chu hoilai te toh itiu ta de. Pat lin te na. Okay. Te toh chun, hiche khu toh chun akinai penpen te khu a chu, akinaipi, mi thilong chulai a um ei chu, chulai a Patlin, chulai a Matejang, chulai a Monglinphai. Hoi toh kinai pen am tile Patlin toh kinai pen ei chu. Chua chu Patlin te khopi sunga Sanhedrin neo ho chu na. Akou diu. Hiche ho loi chun, bong chu, bongla chu akai phei ding uvin tin, River Eitan kiti ve ta. Vadung Eitan, Eitan Vadung kiti ve ta. Parashat Shoftim a chun sim leu chun. Hiche Vadung Eitan, Eitan Vadung a chu akai lhah ding uvin tin, hampa jong keh lou, anche jong keh louna mun khat na hi, mun lai khat chu lei chu alai ding uvin tin, bong chu atha diu, avui diu. Na, avui jou teng ule ipi lo diu ham. In china kiche diu, hiche vadung a chu akhut u akisop diu. Sanhedrin ho sese chun. Hiche mi thatpa chungchang thu ahin keiho khut ajao pon, keiho tha ahipoi. Khut akisil diu. Chua chu kinungle diu. Kinungle ding uvin tin, bong chu ahung kivui chu athan ho hung um teng le, athan ho chu hung vahdoh ding uvin tin, mi thatpa in a gavah lut diu. Chulai a, Patlin a, Sanhedrin ho chu mi tzadik ngen ahiuva ahile, bongla chu atha masang uva, abongla chu chephei a, mi thatpa in ajut ding tai ti chu. Thil ni kimandoh e chu cha chu. Bongla jeh a chu. Bongla chu mi thatpa na. Thilong pa umna mun a chu bongla chu akoi diu. Akikhina pa lhap diu. Anga diu. Bong chun kal asun am, asun hih em avet diu. Hitia chu anga diu, hitia asun lou mong mong ahi teng le river a chu akai lhah diu, cha chu atha diu, avui diu. Patlin a Sanhedrin te chu mi tzadik ngen ahiuva ahile, bongla chu akhao alhap pipi uva chu lhai mang ding. Lhai ding in tin mi thatpa in a galhai lut ding. Mi thatpa in kot akapeh hong ding ahi chu. Thangjang am hung pot tang. Nang jeh a hung lhai kei chu hung tong ta. Chuti lou ahile, atzadik lou uva ahile, Sanhedrin te chu atzadik lou uva ahile, atha diu, avui diu, athan ho bou chu kalai lut diu. Thangjang am in a chu. Ale hiche chu, hiche mi that chu ipi jeh a, hiche mi thilong chu ipi jeh a, chulai a chu kijam lo ham iti ahile, Patlin te mo ahi chu. Ipi jeh a mo mo thei ham. Akhosung uva, maljin amu uva, neh ding ana peh lou jeh u. Hitobang ma a chu, na in a maljin nanei a akile teng le, neh ding puma nalhahdoh lou ahile, nang mo ahi chu. Lamkah la thi kha ahile. Ipi jeh ham, neh ding napeh talou jeh a chu lamkah la a gilkel. Agilkel phat na sum la neilou ahi jeh a chu, an agu ahi ta chu. An agu tah phat na chu, Patlin, youth ten, adel phei uva athau. Mi gucha ahi tia athau na. Ei, ipi pi jong ipi jeh a guchat hi o, ipi jeh a gucha o hichepa chu. Neh ding neilou jeh a. Ipi jeh a neh ding neilou o, agalhunna pan neh ding toh ana lha tha lou jeh a. Chutile koi mo ham iti ahile, aga lhunna pa mo ahi chu. Hitobang chan a chu ngai tau. Chuti ahile, hiche formula chu imanchah diu. Noah jong chu ivet diu ta chu. Ipi ati le Noah kong chu Metzora thoidamna ding thingpa, thinga asah ham a kong chu iti ahile, ama jong Metzora veina ding khat anei jeh tin ahi chu. Ipi ham Metzora veina ding sagi hol a abol khel aman. Ipi abol um am? Ha? Sagi hol a chu, lashon hara, mi that, tol that, na. Akihahselna, bulhit lou, ban le mi lungthim se, ban le mi chip, dang ipi ipi o. Ngai tau. Noah chu mi that ahi ti chu. Tol that ahi ti chu Noah chu. Ipi jeh a Noah chu tol that a kisim lo thei ham iti ahile, Pathen in Noah kong suiyin kum 120 jou teng le twisang kalitsah ding ahi ti chu na. O, twisang nalitsah ding na, Pakai. Mihem jouse nanoimang got na hinge. Keiho inkol a, nangho inkol kihuhdohna dingin kong suiyin ti chu. Okay. Kong ahin sui pat ta chu. Kong ahin sui intin, kum 120 sung ahin sui chai ta. Ahin sui chai a ready ta. Pakai ka ready tauve. Pakai in kajuhsah ding tam. Noah hin, hinge, hinge, juhsah loi tang o. Kingah ngah a chu. Twisang hung len ta. Twisang hung len jou nunga, hung kan jou nunga, leiset avet le hamhing jong keh talou, thingphung jong um talou, gop theh jing, leiset pumpi se ta. Noah hung tao ta chu. Pakai, ipi ati le, na leiset semsa hitia nasuhset na, khoto nanei lou hila hitia na leiset semsa nasuhset ham. Pathen in, Noah najahcha lou ham ti chu. Tu chu asei phat ham ti chu. Twisang kalitsah ding ahi kati pet na chu Pakai kamite khoton lang ngaidam in nati mo ham. Tua kasuhset jou nunga chu khoto nanei lou a leiset nasuhset ham nati pan ham. O, Haokip pa ti chu. Khonung li mai chu. Suhset na lou a na. Okay. Hilou a, kilom lou a. Tu chu kigeldoh phat ham. Ataopi thei mama chu na. Pakai kakhang mite lungset tah in ngaidam in, ngaidam in, ngaidam in thumpi tang o. Athumpi lou jeh a Pathen in anoimang ta chu leiset. Mihem jouse anoimang ta chu. Anoimang ta le ipi jeh a anoimang ham. Noah chu tao thei mama jeh a tao ahile taona power hat dan dan chu ve tao. Atao nge nge le akhang mite huhdoh jou ding ahi chu. Ahuhdoh jou ding dol a um hi a, ahivanga atao lou jeh a chu mi that a kisim ahi chu. Mi that a kisim. Mei Noah kiti chu. Mei Noah. Noah twisang let kiti chu. Twi chu Noah a hi mong mong o. Pathen a chu la. Ale ipi jeh a Noah min a kisei o. Mei Noah i vet pau a chu. Mei, MI, mei, tomei pa hilou, MI, mei, mem, yud, na, Noah, nun, chet, mei Noah. Noah twi tin ahi chu. Noah twi, ama twi hi mong mong o itia twi sem kha o aman. Ama twi hilou ipi jeh a ama twi a kisei ham itia hile, ama jeh a len ahi jeh a. Moshe Rabbeinu toh Noah hi van langa ga kimuto hon intin, kihoulim hon ahi chu. Noah hin, ve tang. Kei ka tzadik dan dan, ka chonphat dan chu. Pathen in leiset pumpi asuhsetna keiho inko eihuhdoh uve ti chu. Ka inko jouse kahuhdoh jou e ti chu, Noah hin na. Moshe Rabbeinu in ipi asei em? Nangin na inko boubou nahuhdoh hin ken Am Israel pumpi kana huhdoh e ti chu. Am Israel pumpi kahuhdoh a kei hinkho joh kachan ahi ti chu. Ngen kha vang. Moshe Rabbeinu hinkho achan am? Ipi jeh a Israel gam lut lou ham nahet uvem? Ajeh tamtah umna chu, okay. Ajeh khat nahet kha behseh lou ding kahin seipeh diu chu. Ipi jeh ham tile Pathen koma Am Israel ten bongnou lim semthu ahou uva chu Moshe Rabbeinu ipi ti ataopeh em? Nakhon. Pakai, Am Israel ten nanuimang sangin kei min hi na lekhabu thengthou a pat in neinuimang in ti chu. Macheni na misifrecha. Mei Noach. Noach tui na. Okay, Mem Yud Nun Chet Mei Noach. Macheni na. Mem in Macheni na, na misifrecha. Macheni na misifrecha ti chu. Mem Chet Nun chu Macheni. Mem Chet Nun Yud chu Macheni nei chu. Neirap in ti nei chu. Pajela um ei chu het tauva. Macheni na neirap in, lungset tah in neirap in. Na lekhabu thengthou a pat in. Noach in akhanga ama insung mi bou akihuhdoh. Moshe Rabbeinu in ama hinkho achan a, ami Israel jouse ahuhdoh. Koi len jo? Moshe Rabbeinu. Moshe Rabbeinu min spelling a pat a hu koi koi kikoudoh thei am? Mem in ama min hita na. Shin in Shet. Hei in Hevel. Adam chapa Hevel chu. Hevel chu Shet a hung peng kon a, Shet chu Moshe a hung peng kon ahi chu. Chuti ahile, tua chu hung kicheh tam. Noach in ipi jeh a kinim a chu kong asem ham na? Parashat Metzora a chu, Metzora thoidamna chu ipi in athoidam am? Kinim in athoidam ahi chu. Na? Ipi jeh a Noach kong chu cheder, cheder in san tilou a, kinim in san ati ham? Ati lona jeh chu ipi jeh ham? Metzora sop thengna ding ahi jeh a. Metzora chu ipi ipi jeh a kivei thei ham? Tolthat jeh a jong kivei thei. Lashon hara jeh a jong kivei thei. Chule a chu Noach jong mat pha ahi chu. Tolthat la nat pha ahi chu. Chijeh a chu ve tavang. Tefillah chungchang thu ngen hi chu isei u hi, okay? Tefillah hat dan, taona hat dan chu. Noach chun ana taopeh hen lang hile, ahuhdoh mama ding. Ahivang ana taopeh lou ahi chu. Tun Abraham te chungchang thu hung lut kit leu hen. Abraham in vantil thum hunga Abraham koma, tuni kahung phat ngai ngai uva naosen peng ding ahi, cha nanei hon ding ahi, ati pet uva chu ipi jeh a Sarah nui ham? Nui chu nale. Amen ti tong o, ipi jeh a nanui la? Vantil hunga, vantil Mikhael hunga, najinu in tuni kahung phat don mama uva hi kum kit le nao avop ding, nao anei ding ahitai, ati ahile, Sarah aning khat a nanui ahi chu. Ti chu. Amen ti tong o, ipi jeh a amen nati lou? Ipi jeh ham iti ahile, gaothu kisei lam, kisei hi lam het lou ahi ti chu Sarah in. Moa mi khat tou hin, Abraham in an anehsah jeh a chu, kipamana phatthei abohna meimei hinte ti agel kha ahi ti chu. Hijeng jongle amen ati ngai chu. Hetauva. Mimol pen, amel jong ahoi ahoi lou jing. Avon jong se dehduh jing, imacha jong hetlou, ABC jong hetlou, boi damthei o, tile amen ti ta. Asongkhol jeh a chu bracha nachan ding hilou ahi chu, bracha jeh a chu. Achu koi tabang in bracha naboh ahi jongle amen nati ngai chu. Ahile tun, Abraham in jong, hinge, alolhin lou vanga chu taopeh chu. Okay? Sodom le Gomorrah te chu. Sodom le Gomorrah te ataopeh intin, ataopeh a, Pakai, mi khat beh umlou ham, mi 50 beh umlou ham, aumpoi. Ahile mi 10 beh umlou ham, aumpoi. Mi nga beh umlou ham, aumpoi. Mi thum beh umlou ham, aumpoi. Khatcha, khat bou bou um hijeh a chu, huhdoh jou lou ahi ti chu. Mi thum beh beh chu um hen lang hile huhdoh jou ding ahi chu Abraham in. Chua chu, hiche jingkah a chu, jingkah a hi hung ding a, hung dingdoh a, ahivele, ave, Sodom lang chu ga ave na hile, mei ahung kihal tai ti chu na. Mei ahung khulet lut tai hin, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם את פני השם. Bereshit bung 19, chang 27 na chu. וישכם בבוקר אברהם בבוקר אל המקום. מקום ati pa chu, ויעמד אשר עמד שם. Chulai khun aga ding e ti chu. Ipi ham din ati pa chu ti ahile, Gemara Masechet Brachot, daf כ"ו עמוד בית na chu, עמד hung kiti tin le, Torah sunga ading e hung kiti tin le, taona amang e tina ahi ti ahi chu. Din chu taona mang hi, ahi e ti chu ihoi a kiphutchet nam. Tehillim 106 chang 30 na. ויעמד פנחס ויתפלל. Pinchas chu adingin taona amang e ti chu. Chijeh a chu Bible sunga עמד, ading e ti thucheng hung kiminphah ahile, taona amang e tina hi jing ahi chu. Tun, Abraham ajinu Sarah imeinu chu. Na, Sarah imeinu chu Abraham in Israel gam ahung lut hon ahile kil thata. Chuphat na Egypt gam a neh um e ti jeh a chu Egypt gam a jot sut hon ahile Egypt boundary aphah phah hon hin. Na, Egypt boundary aphah hon ahile Abraham in Sarah imeinu ajinu hoidan ahin mudoh e ti chu. Nidang a mu kha lou hi o. Egypt boundary ahin phah uva ahile Sarah imeinu hoidan ahin mudoh e ti chu. Kum ijat kicheng hon tao. Khu jat pi kicheng hon ta ajinu hoidan mu kha lou. Amu kha e ti chu. Ajinu hoidan amu kha hijongle, ase lam a agel kha lou e chu. As kajinu mel hoidan hi tin hisap kha poi ti chu. Okay? Amu chu mu hi jing e chu. Egypt boundary aphah u chu leiset a dinga gambuh pen hoilai ham tile Egypt hi chu. Mihem a dinga itahsa u toh hoilai toh tekah am Egypt khu. Ito e pot nau toh. Eretz Israel hi hoilai toh tekah ham. Ilu u toh. Me them va. Switzerland khu hoilai toh tekah ham. Isam u toh. Thingna louna keh dimset nei chu. Nale. Ale, Kinneret khu hoilai toh tekah ham imit u toh. Tui toh kilou e chu. Chukit jongle, India khu hoilai toh tekah am. Keng toh toh. Keng toh apat hung nei ve chu lu gei a. Ale tun ve leu chun, Egypt gam chu buhna lah lah a buh pen ahi jeh a chu, gam buh pen pen ahi a hung lut ahi tah jeh a chu, Yetzer Hara jong hat ahi tah jeh a chu, ajinu hoina mu pan ahi chu. Ajinu chu asil lama an vet pan tin ahi chu. Hiche chu ahoi phat na Avimelech in jong adeichat na, Avimelech in jong ji dinga kipui ahile, jana Pathen vantil hung in tin, Avimelech, nakoma um numeinu chu ji neisa ahi bou e, mi ji ahi bou e, natohkhah thei lou ding ahi. Atin tin tiphah veisah chu. Tiphah veisah in tin, natiphah chu adamna dingin, chin lang, Sarah hi ajipa nungpi in lang, Abraham khu themgao ahin, na, themgao ahin kitaosah in ti chu. Aman nan taopi ahile dam ding ahi ti chu. Vantil in tia chu warning hung pe chu, Avimelech. Hichea chu Avimelech in jong Abraham koma ngaidam athum a, lungset tah in nei taopi in ati ahile, Abraham in jong ataopi ahile dam chet jing ahi chu. Tun Yitzchak a ve kit utin. Okay. Abul lang a boring ding, achaina lang le interesting. Last fighting nu manu ngi chu. Parashat Chayei Sarah a chu. Bung 24, chang 73na a chu, Vayetze Yitzchak lasuach basadeh. Yitzchak chu field a taona mang dingin apot e ti chu, lasuach ati chu. Ipi jeh a lehitpalel ati lou ham na. Ipi jeh a lasuach ti thucheng aman ham. Lasuach kiti thucheng jong hi Rashi in anoi lama chu hilchetna pe in tin, lasuach kiti hi taona ahi thotho e ti chu. Taona mang tina ahi thotho e ti chu. Hiche, chulai chu hi chu, tun ngai tau. Bereshit bung 24, chang 73na hi Mincha source hi chu. Mincha hung kilahdohna a source. Okay? Hoi phudoh ham Mincha chu? Yitzchak. Chulai chu ipi kisei o. Vayetze Yitzchak lasuach basadeh. Lifnot erev, nilhah lang thim hin. Vayisha einav vayar vehine gemalim baim. Hiche lasuach agabol chai a ahung potdoh chun agalvetna hile camel hung amu e ti chu. Koi amu ham? Ajinu Rivka. Bereshit bung 24, chang 73na. 24:73. Chuchu Masechet Berachot in ahilchen in tin, ipi lasuach agabol ham iti ahile, Mincha agaman e ti chu, Yitzchak in. Parashat Toldot a hung lut kit diu ta. Parashat Toldot a jong, Vaye'ater Yitzchak laHashem lenochach ishto. Aning aning a tou lhonin Yitzchak toh Rivka chu aning ning a tou lhonin atao lhonin ahile, Pathen in Yitzchak taona asanpeh in, ajinun nao ahin vop tai. Taona power hat dan ho isei phot ta diu chu tua hi. Tua hi a main point a hung lut diu ta. I parasha u main point pa hung lut diu ta chu. I parasha uva, Veinei Leah, na, Yaakov chu amun galhung ta chu, okay? Jana imut kana ho, Bethel a imut pana ho chu, YouTube ma kakoi ta chu, na ngainom uva ahile, okay? Tua chu detail tah in kasei kha ta chu, ana ngai leu chun. Hiche bana pa isei diu ta chu. Hung lhuna, Haran gam hung lhuna ahile, Leah chu amit, ei pao a chu amit ipi ti sei ham? Amit angui e tina. Ipi chu hile amit ngui e ti tau tina. Amit ngui chu vet nom ja lou. Ha? Amit ngui vet nom ja lou ham? Amit leng ti leu hen na. Hello? Amit leng. Amit aleng in, Ve Rachel, Rachel chu hile, Haita Yefat Toar Vifat Mare. Tov. Rachel chu ahile Yafat Toar Vifat Mare ahi chu. Yafat Toar chu ipi ham ti ahile, agong ahoi in, na, a figure ahoi in. Vifat Mare, amel jong ahoi e. Figure jong kikap thet, amel jong hoi kit. Hethem u chu na le. Mihem a figure chu oipu le lutna, amel hoi um ei chu. Rachel chu chuti lou ei chu. Abona fit ei chu, abona perfect ei chu. Tun. Hiche ho sese chu ladoh leu chun. Tua kasei ho sese hi. A first vowel. Ipi kikou doh am nahet uvem? Yud, Tav, Vav, Mem. Ipi kou doh am tile. Yatom. Yatom chu ipi tina ham iti ahile, meithai tina ahi chu. Okay. Meithai, pagong, Leah amit leng chu Torah in ipi ti asei am iti ahile. Gemara Masechet Baba Batra, Kuf Chaf Gimel Amud Alef na chu ipi ti ajih am? Ngai tavang. Iti ahile, Rachot, Rachot ti chu amit angui e ti chu. Na. Amit angui e ti tho chu. Amit aleng e ti lou pi chu. Amit angui e ti taute, Rachot chu na. Rachot chu aleng e, angui e ti nan sei u hitin. Ale ipi jeh a hitia chu direct a sei jing lou ham iti ahile ngai tau. Bereshit bung 7 chang 8 na a chu Pathen in, hiche sa ho hi atheng ahiuvin, hiche sa ho hi abuh ahiuve, atina dinga chu. Hiche sa ho hi atheng uvin, hiche sa ho hi abuh uve, ati dinga ahile, Ivri pao chu ipi ti sei ding ham iti ahile, min habehema hatehora, tehora chu atheng e tina ahi na. Hatehora, umin habehema eina tehora. Atheng lou ho chu, Ivri pao a theng lou ho ipi ti kisei jam tile tame kiti chu. Okay? Melchih tau, tame toh tahor chu. Tameh chu abuh. Tahor chu atheng. Numei ten jong kimelchih tau. Nida lona jil teng le hung poimo ding chu. Tameh chu abuh tina ahi a. Sa thengtho ho chu tehora tin tin tahor ati a. Sabuh ho chu tameh ti jing tau. Ipi jeh a tameh naman lou o? Tameh. Thucheng ijat o? Tamlou pi ana le, spelling jong tamlou ahi chu. Eineina tehora ati sanga chu. Atheng chu tahor ati a. Atheng lou pa chu eineina tehora ati chu. English a theng lou hi ipi kiti am? Ha? Unpure. Unpure ti jing tang o. Atheng ho chu pure na. Pure ham? Unpure chu atheng lou tina hi jing ahi chu na. Chi sanga chu unpure kati sanga Torah in not pure ti ahi chu. Eineina tahor. Eineina tahor, tahor thucheng chu ipi hi o? Atheng tina ahi chu. Eineina chu it is not tina ahi chu. It is not clean. Simple deuh in hin sei kit leng. Satheng ho chu clean ati a. Satheng ho chu clean ati ahile, sabuh ho chu ipi ti sei ding ham? Unclean ati di dol chu na. Unclean chu UN bou ga hap be jing ahi chu. UN ga hap ahile, aban chu CLEN kibang thotho. Chi sanga chu Torah in ipi ti asei am? It is not clean. Tamjo lou o, it is not chu. Ipi jeh a ta chu aman ham iti ahile, thilpha, thilse hihen lang hijongle, apha lama seigot pa phapen e ti chu. Athengtho lama thusei hi kijil de ti chu. Abuh thucheng hi aman nom lou hi chu. Chijeh a chu Rachel mit jong chu angui e ti tho chu. Aleng e akati lou e chu. Leah chu. Rachel kati ham tua chu. Slicha. Ale tun. Chazal te in, deot jouse, poskim jouse, Rav jouse, poskim jouse, Chachamim jouse in, Rachel toh Leah hi pengkop ahi ati soh kei u chu. Koimacha ati lou um lou. Rav jouse, poskim jouse, achronim jouse, rishonim jouse in jong Leah toh Rachel hi apengkop ahi hon e tiu chu. Achuti ta ahile tua question doh ding hung kit ta chu. Apengkop ahi iti tauva ahile. Apengkop kiti chu amel jong kilou teitei chu. Apengkop hi a, amel kilou lou chu khat normal ding, khat normal lou teitei ding. Phalou hi chu akilou lou chu. Leah chu angol e kiti kha am? Kiti kha lou. Rachel angol e jong kiti kha lou na le. Achih gelgel hon ahile, normal tah a peng gelgel hon ahi ta ahile, kilou hon teitei ding tina chu. Akilou hon ahile, ipi jeh a Rachel ahoi e ti chu mo. Apengkop ho amel kikhetna um behseh lou pi a. A-o jong kilou kit nalai chu. A-o jong kilou kit nalai set. Achuti a le Yaakov in jong ipi ati le hetdoh lou ham. Jana chu. Het tauva. A-o hon kilou teitei ding tina chu. A-o hon akilou jeh a jong chu Yaakov in matdoh lou ahi ti kit ve chu poskim ten. Khat kit chun ahile poskim khat le ni na hi ahile Rachel chu alupna noi hon akisel e ti chu. Mi nupa lupna noi ipi nabol la nang? Hilou, kilom lou pi ana le ti chu. A-o hon kilou jeh a amatdoh lou ahi ti chu kilom jo ahi chu. Chanua jong chanua jo ahi chu. Chutile, Yaakov in amatdoh lou jeh chu a-o hon jong kilou jeh a amatdoh lou ahi iti tauva ahile, amel hon jong kilou teitei ding ta chu. Amel hon jong kilou teitei ding hitan tin ahile, ipi jeh a ama chu amel hoi chom e kiti a, khat chu ahoimo e kiti chom thei ham iti ahile, Leah iti nu hin, inu Leah hin, niseh le kap ahi ti chu. Niseh le akap kap jeh a hi ipi ti tam, rachot einayim ti chu, hiche amitmul pa hi namu uva che. Amitmul jouse kitang lhagam ahi ti chu. Numeite dong tabang. Mitmul kisem thu a sang sang sen vai chu. Mitmul sao ding adei dan dan chu mei mei hilou vai chu. Hichu na le tah tah chu na, diam. Pha chu. Na tha vang ka ngah dih lou diu bou chu. Le ta vang numei hon, Israel a dih dia na. Israel a numei ho, Israeli ho dih dih ho, amitmul ho sem thu ngen bou chu. Chu kihoisah nau hi chu. Numei mitmul neilou chu jahcha uvin mi lah a lha ngam lou. Amitmul u sao tah tah kibul tho uvin hiti jing hi chu. Nisat teng le fan ngai lou hi chu mo komai to ahile. Amit an sat non sel uva ahile. Tua isei u inu Leah chu lungset um dan chu. Amitmul sese hi kitang lhagam ahi ti chu. Khatcha um talou hi chu. Hichen geiya chu kap ahi ti chu. Hichen geiya kap jeh a chu numei chu amitmul umlou ahile, ahoina jouse mang hi jeh a chu kisei ahi ti chu. Ti chu numei ten hethem na ve tau. Aban kit le, Rabbi Gaon Yechezkel Levinstein kiti pa in na. Rabbi Yechezkel Levinstein kiti pa in asei be kit na ahile, amit seh seh jong hilouvin, akha nasan jong kem ahi ti chu. Akha nasan jong thop kati na slicha. Akha jong thop lou jing ahi ti chu. Abing. Abing jong thop lou jing. Hichen gei chu hi, ha ka behseh ahile. Ipi jeh a hichen gei a chu kap kap jing ham iti ahile, Gemara in asei ahile, ngai ta vang. Niseh le mi kijot le na mun lampi pang khat na tou ji a Leah imeinu chu, mi adoh ji chu, ahung jouse chu. Shalom, shalom, na damdam u hinam, hoiya pat hung nahi uvam? Israel a pat hung kahi uve, Hebron a pat, Kiryat Arba a pat a. O, Kiryat Arba a pat a hung nahi leu, Yitzchak nahet kha uve mo? Hinge kahe kha uve. Achapa Esav chu nahet kha uve mo? He, sei hih beh jing o. Sei sei ding thaset um e. Amin min jong chu seidoh hih me. Ngaikhom aum e ati jing ji uve chu. Hichen gei a chu min aseiset jing e chu. Ale achapau aneopa la. Ama vang chu, hi jing e ti chu. Aphat dan dan apple ahi jing e ti chu. Niseh a Torah asim. Mi phatah ahi anaopa vang. Aupa vang amin min jong phat pu te hi be o, ti ji uve chu, dalha ji uve chu. Chuteng le chun apuhnat behseh a kap ji ahi ti chu, ipi jeh ham? Apa te ho, anu te ho, kinoptona chu ipi ham? Sui ana kikaitu hi nalai ahi ti chu. Apinu va hi. Alen toh alen, aneo toh aneo kicheng ding tia hi, khoje ana nei u ahi ti chu. Contract sign. Ti chu ama da kisa behseh, achanvo ding chu da kisa behseh a kakap ji ahi chu. Chu chu Sunday ni hita. Monday ni jingkah a jong kache kit jin ding, katou kit ji, ahung jouse adoh kit ji. Tuesday ni jong le kache kit ji, ahung jouse adoh kit ji, kap kit ji. Tia chu niseh le hin agadoh a, niseh le tia chu kakap ji ahi ti chu. Ipi jeh a niseh a kakap ji a, ipi jeh a niseh le agadoh ji ham iti ahile, mi khat touvin paomo lou a, eiho chunga chu lou dinga, anu le pa thisa ho nahet diu chu. Na. Anu le apa thisa kha ta hon, nahet mama diu hin tin, athi til a chu napuhnat u chu na. Tununga hi napuhnat pau, chulai pet a napuhnat dan u toh tua napuhnat dan u kibang ta hi ve ta. Hiam? Kibang talou ahi chu, ol ol a, dau deu, dau deu, dau deu, dau deu ahi chu. Rachel e, Leah in jong apuhnatna pa chu adau ding adeilou jeh a chu nisih le agadoh thuthu ji ahi ti chu. Ipi jeh ham? Kapuma chu kakap ji ahi chu. Akapuma chu Pakai, kachanvou hi kadeipoi, Jacob joh toh neikichensah in, tia kakap jing jeng ahi ti chu. Jole khatvei tou, khatvei bou gadoh chun, haisan tahen lang hile, apuhnatna pa chu angaina se ding. Khoh poi, khoh poi, khoh poi, ati ti ding, ol ol le hung dam deu, hung dam deu, hung dam deu ding. Ahin kichenpi ding ahi ti chu. Ahin ngaina se teng le na. Hilou o. Aphatmona ajah ngun val behseh ta le ngaina se tai chu. Ajah, ana jah kha chu. Angaina se ta. Kichenpi jong leng kisem pha jou nante tia lunggel ahin nei kha thei ahi ti chu. Chuchu adeilou jeh a nisih le gadoh tho ji. Ahile tun, Pathen in ipi asei em? Rachel akah a chu Jeremiah bung 31, chang 15na a chu, Minaich koli mibekhi ve'einaich midima. Tia la isah ho najah kha uvam? Najah kha lou na? Uri Dodi kiti ha sa ve ta. Angai, angai chu. Mini kolech mibekhi ve'einaich midima. Tia kisa khat um ve ta. Hiche chu ipi seina ham tile, mini kolech, na o git kajah in, mibekhi ve'einaich, namit a nakah chu kamu in, midima, namitlhi lun jong kamui. Kap tahih in kachanu, ati na ahi chu. Koi aseina ham? Rachel. Rachel aseina hi chu, Babylon gam a ikikai ding uva chu, okay? Babylon gam a ikikai mang ding uva chu, Pathen in Abraham jong akou, Isaac jong akou, Jacob jong akou, Mose jong akou. Nachate achonse tauve, khatchan ahuhdoh joulou. Khatchan ahuhdoh joulou phat na chu, Rachel ahung in, ipi hung sei em? Pakai ipi ati ahile, kachate hitia hi napui mang ham? Nachaten ka Torah apalkeh jeh uva, Pathen dang ahou jeh uva, kapui mangsah ahi ati chu Pathen in. Pathen nang najahcha lou hi om, nang Pathen phe le vo nei bon hilou, ipi thangthipna nanei ham? Kei tahsa phe le vo neinu in bon ka unu kaji ding pa kapeh thei ahile. Thangthip lou hila, lungthim se lou hila kapeh thei ahile. Nang hiche khatvei toh Am Israel ten Pathen dang hou chu ipi di o? Ipi napuhnatpi o? Akah ahile Pathen in jong, Rachel, kap tahih in, nakahna kangai e. Nasei chu adih e, kangaidam ding nachate. Kanungpui ding ahi ati chu. Hetauva? Ipi jeh a Rachel akah ahile Pathen in alhepbi e. Leah chu akah ahile Pathen in alhepbi e kiti khalou e chu. Kap ta. Bol ta, bol ta. Bol cha ni chu, bol ta. Kap ta, kap ta. Akah ta. Don in ja nailou, hakah ta. Kap kita kap me ti chu ma, Pathen lhep khalou e chu. Pha chu, pha chu, bol ta, bol ta ti ji e chu. Atilkhou jo nalai e chu, kap ta, kap ta ti ahi. Ipi jeh ham iti ahile, kana hi jat jat um e chu. Okay? Am Israel semna dinga ikah ahile Pathen in ahoi e, kap be in. Nakah tam laisea hoi cheh cheh ding ahi tina ahi chu, Am Israel te. Okay? Tijeh a Leah ahakah jal a, ipi ham, Gezerah thu akitansa. Thu akitansa lai kikhel, akhel seh seh hitalouvin, ama a kona nam 10, nam gup pot ahi chu. Nam 10 le nam ni, nam ni lah a ama a kona gup pot ahi chu. Chubana jong ajinu, anaonu sanga ji nei masa kit ahi chu. Nam 10 le nam ni lah a ama chanvo tam pen tin ahi chu. Ipi jeh a, ahakah jeh a chu. Pathen in, o, Israel semna dinga, Israel nampi semna dinga nakana, apha e, haka tang. Nachanvou tam ding ahi ti chu. Okay? Rachel kana chu ahile gentheina lang ahi chu. Gentheina ithuh louna diuva. Na. Gentheina ithuh louna diuva kap ahi jeh chu aphatai. Kap tahih in, genthei kathuhsah lou ding tai ti chu. Pathen in Am Israel te genthei athuh ding adei lou ma ahi chu. Nom isah diu adei chu. Ahivang ichonset teng le, igenthei teitei u ngai na. Chuche chu Rachel ahung kah ahile, aphatai, kap tahih in, genthei talou diu, kahuhdoh ding tai ati chu. Ipi jeh a Rachel chu Bethlehem a kivui ham? Hiche jeh jong chu ahi chu. Lamkah la Israel te hung kikaimang teng le Bethlehem an hopa diu ahi jeh a chu na. Bethlehem an hopa diu ahi jeh a chu Pathen in Yaakov koma chulai mun chun vui tan ti chu. Khonung teng le nachate ahung kapa theina diuvin. Ahung taopa theina diuvin. Anu koma ahung taopa theina diuvin tia lamkah la vui ahi ti chu. Midrash in asei ahile, numei chu athina muna vui ding ahi ti chu. Athilong puh lele lou ding ahi ti chu. Chijeh a jong chu, apuh lele lou ding jeh a jong chu, avui pai ahi ti chu, athina mun muna chu. Halakha vang chu lou pi chu. Midrash ho mei mei chu. Ale tun, veta vang. Kapuma tao jeh a, ichen geiya lolhing ham? Hitobang ma chu, nupite, upate in jong, nachate phatna ding, nachate Torah hetna dinga, mitlhi lun puma natao ahile Pathen kipah, kipah ahi ti chu. Pha chu kadeilam tah nabol khai, bol in. Kap in. Nachapa chu Bet Din a katousah ding ahi, kap in, ati chu. Hiti tobanga mitlhi lun puma kana ho chu Pathen in akot akha ngailou hile chu. Itobang ho chu akha ji ham iti ahile Pakai lungset in kachapa doctor hisah teitei o. Doctor ahung lolhin a university a akai theina dingin Pakai alhuh kihonpeh o. Kijah mo asei chu Pakai. Hang? Ipi? Chutobang chu jah ngailou ahi ti chu. Torah hetna ding, mitzvah abol theina ding tia nataopeh teng le Pathen kipah, kipah ji ahi ti chu. Pathen in vantil te koma, kachapa na eikou e, khongai uvin. Ngai ji ahi ti chu. Hetauva. Chijeh chu itaonau, kapuma Torah lang panga jui theina ding toh, mitzvot lang pang jui theina dinga itao teng le Pathen in vantil ho chunga lasa jouse, vahchoina lasa jouse, a stop sah ji ahi ti chu. Thip uvin, noiya kachaten eikou uve. Ingai diu ahi ti ji ahi chu. Minu in achapa doctor hina dinga ahung tao teng le, eu tao, eu tao. Vantil ho koma chu. Chukit jongle ngai leu chun. Taona man jong nahat u ngai in tin. Personal prayer na. Okay? Hichu Hitbodedut kiti chu Rabbi Nachman in. Hitbodedut, Baal Shem Tov kiti ho jong. Hitbodedut a hung khangtou ngen ahiuve chu. Rambam, Rabbi Arizal, Rabbi Yosef Karo kiti ho. Ipi jeh a hitobang level chu hung gei thei ham? Rabbi thupi tahtah hung hithei u ham? Thengtho tahtah hung hithei u ham? Hitbodedut taona ha man jiu. Mihem lhuh kiti hi limit um ahi chu. Limit um hintin vantil tobanga ima jousen ahet theina dia ipi ngai ham? Pathen ngai ahi chu. Pathen kithopina ngai chu. Kap ji tavang. Houin khu ong ong jing e chulai khu. Hafsaka ting ham, ilou le jan khang kim ting ham. Chulai la a na kitot chat vei sang sang uva chu. Ka imut thei ji lou ahi chu. Nahung eu tahtah jiu kha e ka den. Chunga chung chol lha sa ding loi toh. Thangjang am kou ding loi toh. A jat jat. Nahung eu ji le kimu thei ji lou. Imut ding kon chet le khun. Nahung eu vai le kikhang chet ji. Kilip ji ta cha khu. Kilip intin pung 3 lang le bou kimu pan kit ji tai chu. Nangho jeh a imut ka khop kha lou ahi chu. Chi sang chun, chulai na mo eu eu sang chun, houin a khun chi uvin ahilou le, la khun potdoh uvin lang, gammang la khun tou uvin lang, na chang va tou uvin lang, Pakai koma tao tavang. Ti chu hitbodedut prayer kiti chu, personal prayer. Siddur bu a prayer khu jat chom hin tin. Personal a prayer hi hoi a hoi chu, khajang a khajang hi chu. Tao jin a Pakai lungset tah in. Mitzvah na mitzvah ho kabol theina ding le, adih tah a kabol theina ding Pakai kalungkot nei honpeh in. Mihem phe le vo nei kahi. Yetzer hara ken iti kajo ding ham, nang nei kithopi lou ahile. Tiuvin tao ji tavang. Pakai lungset tah in, ka giur na dinga jong hi. Giur kamu ahile, na mitzvah, na thupeh ho jong ahi ding dol tah a kahin jui thei ding ahin. Lungset tah in ka giur na a jong, dayanim te lungsunga kichim in lang, ka het het nei dohsah in. Tao tang. Na songkhol kil kitah lhah jong le tao tang. Pakai songkhol thah akichoh kit teng le, akil atah lhah louna dingin Pakai nei venpeh o. Ima jouse chunga na tao ngai chu. Hiche teng le chun Pakai in angai a, ngai nom ji chu. Hilou o. Eiho hi Sovevim kiti le thungailou ti ding ham. Nupi khat hin chapa thum anei chu. Chapa thum lah a chu acha ani teni chu phat a pha jing, good boy thet jing na. Thu angai a ngai hon. Khatpa chu thu ngailou. Ju adon ding toh, biri achep ding toh, ipi abol ding toh, man thei lou lou abol. Anu in nikhat hi achapa phalou pa hi in hung kinungle lou ahi chu. Anu in asa kijen tave. Ati dem. Nati devem. Ipi nati diu. Jan khovah keiya nei mut lou diu ahi chu. Hilou o. Alungkhampi ding ahi chu. Hitabang ma chu nangho jong nakigel lou diu, nakigel set lou diu. India langa athu athang, ipi pi ho ne ihi jing vang uva Pakai in achate vahmang ho chu lungkhampi chu imu lou ahi chu ma. Kachate giur mu toh ka imut lou ding ahi ti chu. Tao tao vang. Achapa in, avahmang pa chu, ihung kinungle lou pa chu, anu phone ahin bol ahi chu. Anu kipa di dan chu gagel tavang, het tava. Pakai phone bol tavang. Houin a hung touvin lang Pakai, tili, tili, li. Pick up loi to. Phone number dei vam. Chijeh a chu kihoupi ji tavang. Pakai chu iloi tabang a kihoupi thei chu. Hitbodedut prayer bol teng le. Chuti ahile Pakai aman jong nan ngailut ding ahi chu. As bai hung tang o. Hung tao ji ji ta a. Kan sanpi ji ji di ahi ti chu. Tabang a chu Rabbi Nachman jong ve tang. Adam mo, lupna chunga kijam leu ahi chu khatvei. Rabbi Nachman hi. Atupa, achanu chapa na. Atupa hi neocha hintin, hung intin, hepu napung kadei e ti chu. Boi kapung kapeh ahile nei taopi ta o ti chu. Na, chapang nulna bei ho hi chu. Nulna bei hi nalai in chonset nong imacha nei nailou hi chu. Atao ahile Pathen asan ding het nei chu. Boi nei taopin kadamna ding tin tin hile, apung chu apeh chu. Rabbi Nachman atupa chu. Chapang pan nang pung chu kila a, kichom le le a, Pakai kapu damsah o ti chu. Dam jing ahi chu. Pakai koma thum popo tang, thum popo tang ahin san de ti chu. Isaiah hu bung 58 na ipi asei ham. Shuvu elai ve'ashuva elechem. Kakoma hung kinungle uvin, kei jong kahung kinungle de ti chu. Nang tao tadi phot tang. Ipi jeh a ama phone hung ding nanga o. Nan call hih be ve tao man. Nang na call ngai ahi chu. China dinga jong chu yetzer hara na pal kit u ngai ahi chu. Okay. Yetzer hara u ipi tin kichim kit dem tulai a gollhang ho. Yetzer hara u ipi tin kichim dem kasei ding ham. Hey, hitbodedut na kabol sang hon, chulai a gym hi kakichim jo tang ati kit nei chu. Hello a? Gym kakichim jo tang. Ati kit ding, chi hi tang, jing lang le chi jing tang. Jing hung hi ta. A jing hung hi pat a ipi ti kit nam. Jing le chi tang ati kit ding chu. Nisih le jing ati ti jing nei chu. Yetzer hara hi chu. Yetzer hara na nei lai sia chu thilpha hi chu. Tov. Aban macha lutin ichai man diu nam kihe talou. Rachel jong, Leah jong, atao jal a chu kasei banga chu, thu akilhuh sau, seal akinamkhum sau, sign akinamkhum sau hijeng jong chu, ki cancel lo thei a. Abana jong ama chanvo jong tamlo jo tan a. To, chuphat na chu Rachel in, a unu in cha li lang anei ta. Phat na chu hung thangthim in tin ahile, Yaakov in jong, Yaakov koma kiphin ta chu. Yaakov cha neipin te le Yaakov lunghang in tin, kei Pathen kahi bia nang cha kapeh ding ham. Napan jong nanu a dinga ataopi a, cha nei chu la, kei jong nei taopi tang te chu. Yaakov in kapa chun ahile cha aneilou jeh a, lungthim natna anei ahi ti chu. Cha neilou lungthim anei jeh a chu, puhnatna thei anei nalai ahi ti chu. Atao ahile, sang dihset. Kei kahile cha tamtah nei kahi tan, Leah a kona jong. Cha neilou te lunggel nei kahi tapoi ti chu. Hijeh chun itobanga tao ding ham hi hahsa tai. Hijeh chun nang le nang kitao in ti chu. Chua chu ama le ama kitao in tin. Chujou a chu asuhnu apeh na. Bilha, Rachel in. Bilha apeh ahile Naphtali hung peng ta. Aba, hinam, Naphtali hinam. Ha? Dan kati na. Dan. Dan hung peng in tin Dan jou a Naphtali na. Dan chu ipi ti nam Pathen in, Rachel in, Daneini Hashem av kibil chaloti, nei kachunga thu nei tanpeh in lang hitin cha neipin, tia taolou pa chu guilhun jeh a chu Dan asah ahi ti chu. Abana chu Rachel taojal hi chu hung chu. Zilpan cha nei hung chu na. Rachel taojal a chu Zilpa in jong cha nei be kit in tin Naphtali anei kit ahi chu. Bilha kati na slicha. Zilpa kati ti. Cha chu Zilpa chu hile Leah suhnu hi ana. Zilpa in jong nao anei kit na. Kore Rachel leshnei yeladim gam Dan ve'et Naftali al shem hatefila. Hiche ho jouse Dan toh Naftali chu taona source a patna amin aphupi ahi ti chu Rachel in. Chuti ahile taona a thumdoh ngen tin ahi chu. Chujou a chu amaho tobang Rachel tobanga achenga um koi ham? Hana. Hana hung hi intin, Hana jong achenga kum ijat? Kum 10 achenga um intin, kum 10 jou a hi achenga um, cha nei theilou phat na hi, Hana in ajipa Elkana koma hi, chen lang, kei sangin numei khat kakichenpi in ti kit tan a. Numei khat akichenpi intin, akichenpi nu chu koi ham? Penina. Penina toh hung kichen ahile Penina in cha anei jung jung kit ta. Mesechet katin. Yalkut Shimoni, Samuel lekhabu khatna a, Siman Ayin Zayin na a chu ipi asei em ti ahile, Tefila shekula keneged kol hakorbanot. Taona ikam uva taona iman u hi, Beit Hamikdash a korban kituh jouse khel a kibol ahi ti chu. Ho jouse sanga sang jo. Itaonau. Tun, Leah mitlhi toh Samuel hung pen dan veleu hen. Hana jong ahung tao jal a, mitlhi lungpum a ahung tao jal a, Samuel ahin kithumdoh a. Leah jong mitlhi lungpum a atao jal a, nam 10 le nam ni lah a ama gup chan lou. Na, hichan geiya chu chanvo anei u. Hana in, Talmud Masechet Berachot, Lamed Alef Amud Bet na a chu, ipi ti asei em, Pathen koma ipi ti athum em ti ahile, Pakai leiset chunga nathilsem jouse hi arrangement nei chetna nasem ahin, khut mit chu thil muna ding nasem in, bil chu thil jahna ding nasem in, nah chu thil nam jahna ding nasem in, keng lamjotna ding nasem in, khut thil thamna ding nasem in, ang chu naonoi chepsahna dingin nasem ahin, Kei ang nasem ipi jeh a nasem ham ti chu. Na. Achep ding umlou ahile ipi jeh a neisem ham ti chu. Achep ding umlou a neisem ahile, mihem kahi lou ding chu la, vantil kahi ding chu la, vantil in cha neilou chu la. Ipi le, vantil kahi le ipi jeh a leiset a neikoi o, van a neikoi tong o ti chu. Na Torah a Sota thusim te chu nahet nalai u chu na le. Sota te chu kabol lo ding ahi ti chu, kajipan eiginmo ding, Sota tui kadon ding, na Torah a ipi ti nasei em Sota tui don ho chu. Ajong lou ahi ahile nao vop thei lou jong nao vop ding ahi nati chu. Torah a chu najih ahin. Hichu kabol ding, Sota tui kadon ding, neivopsah thotho ding ahi ti chu. Chuphat na chu Pathen in avopsah ahi chu. Chukit jong leiset a igenthei nau, ihahsat nau, ibolkhel ho, ipi ho jouse jong hi Pathen in sign eipeh nau, message eikou nau hijeh ahi ti chu. Pathen in angailut lou chu adon poi ti chu. Proverb a khun na. Pathen in alungset chu bou aphosal ji. Pathen in alungset chu bou aphosal ji ati intin, alungset ho chu genthei na peh ji ahi chu. Alungset lou ho chu adon talou. Nu masa sa diu. Message, soft message um intin, hard message um ahi chu. Soft message itobang ho ham. Chonsetna nanei teng ahile Pathen in soft message a nancall ding ahi chu masapen a. Ipi ti nancall ding ham iti ahile, gentheina, insunga bank minus na, sum neilouna, najinu toh kinahna, nachate toh kinahna, hicho chu hung um ding. Hichu soft message in nalai ahi chu. Hichu nakihetmosah teitei a, kikhom a najut lou, kihou in najut lou teitei kit na ahile ipi hung ti ding ham. Paomo lou a gari accident na, insong a pat na kitahlhahna a, nakeng chip lah a naden. Nakhut gu bong leu jing, nakeng gu bong leu jing. Hicho chu hard message hung hi chu. Hicho chu kihetmosah ji lou ding ti chu. Ale tun, Shemot bung 22, chang 21 na chu, Kol almana veyatom lo ta'anun. Meithai toh pagong ho hi sugenthei hih uvin ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, amaho loi chu ahung tao uva, ahung pen ngeingei uva ahile, kakijahmosah lou hel ding ati chu. Chu chu veleu chun, Shemot bung 22, chang 22 na a chu ipi asei em. Migenthei te, meithai te, pagong te ho nagasugenthei uva ahile, pagong te hung tao ding dan asei ta chu. Im ane, ta'ane. An enkou ahile, ken jong kadonbut ding ti ahi chu. Im ane, ane toh ta'ane kibang bang ahi chu. Okay? Khat chu future tense, khat chu past tense tin ahi bou hin tin. Im ane, ta'ane. Abana, im cha'ok, ichak, ti chu. Cha'ok chu present tense ahi a, ichak chu future tense ahi chu. Ipi jeh a double word aman soh kei ham ti chu hiche chang sunga chu. Hiche chang sunga thu asei jouse chu double word ngen aman ahi chu. Elai shomea eshma. Kajah ding, ajah uva ahile kajah ding. Apen uva ahile kapen ding, tia kisei ahi chu. Double word ngen aman. Ipi jeh ham iti ahile, amaho loi meithai ho, pagong ho chu hung tao ngeingei le Pathen in adonbut chet ding tin ahi chu. Apehpeh na. Baal Haturim in asei veleu hen. Ale, chuti ahile. Migenthei hilou le, pagong hilou le, meithai chu nasugenthei lou diu ti. Ajeh chu amaho loi hung pen uva ahile, ataona kasan teitei ding ahi ti. Chuti ahile migenthei lou, pagong lou, meithai lou chu sugenthei phal ham? Phal hi dih lou pi chu na. Ale ipi jeh a mo khelkhel chu gasei ham? Amaho min chu ipi jeh a gaphah khelkhel ham? Adang ho phal lou hi thotho ahile na. Ipi jeh ham iti ahile, tun example a, electric department te khu chou leu chun ipi ahung ti dem? Light nan thapi ding chu, light na ngol ding e chu. Ya. Meithai ho chu chou leu chun ipi nan lo deu vem, meithai ten? Imacha nan lo thei lou diu e chu. Mi genthei pa chu kabol genthei le chu ipi nan lo diu, ima an lo lou ding e chu, power anei lou e chu. Mi bol thei khat. Ti tau te. Mi bol thei khat Bill Gates chu kachou tau ngo. Neh kha ding e chu. Prime Minister pa bribe ape ding, ajat jat nan bol thei ding e chu. Mi bol thei lou ho chu naga sugenthei, naga engbol ahile, alona jeh ahet lou diu, alona jeh ahet talou phat uva chu ipi ti diu ham, Pathen koma tao diu e chu. Jotna di dang anei lou jeh uva. Bol di dang anei lou jeh uva. Mi bol thei ho, electric department ho chu nachou kha le bol di anei u chu. Revenge na di anei u chu. Chijeh a chu kinepna di anei u chu amahon. Meithai toh pagong hon kinepna di nei lou, kinepna di pen u chu Pathen bou ahi chu. Chua chu ama koma hung peng diu, kangaipi di ahi ti chu. Hiche chu, hiche formula, pagong formula toh meithai formula imanchah a itao ahile, taona kisang teitei ahi ti chu. Ipi ti manchah ding ham? Tun example a, mi khat pa hi Thathang ti tau te. Thathang iti pau hi, ji anei ta chu. Ji anei, cha nga anei, cha ni anei ta. Ama hin Torah asim. Ajinu natoh, ajinu natoh lo jat toh, aman Torah simna a lo amu jat chu an gop khom uva ahile, lha a 8000. Na. 8000 chu nachang sala hithei nana ahi chu. An man ding, tui man ding, tui fee ding, arnona ding, electric fee ding, ajat jat an pe uva ahile, nachang sala 100 val nana ji ahi chu. 8000 a chu. Achuti ahile, a bank a hi, khatuna ana bolna dinga chu, a bank a hi loan ana la ahi chu. Loan ana la chu adit talou, adit jou talou ahi chu. Ipi ti adit ding la, 100 bou val ji ahi chu. Adit jou lou phat na hi a bank hi 13,000 minus ta ahi chu. 13,000 minus jou nunga hi bank manager pan ana call tai. Hello, Thathang. Hoi. Na bank hi ipi kalo diu ham? 13,000 minus tan, tua hi apet pet na, akeh khat jong kati poi. 5000 beh deposit nan bol lou ahile na bank kakhapeh diu ahitai ti chu. Na ima jouse kakhapeh diu ahi atipeh. Chuphat na ama jong lungkham behseh in tin apa geldoh ahi ta chu. Apa acall. He pa, in a na um am? Kapan hinge ti chu. Ipi ti o ti chu. Na in a coffee don a kahung de he pa na um o. Ipi thu o, ipi jeh a coffee nahung don got o ti chu. He pa hiti ti chu o. Apa chu kum khat masanga phone kha lou ahi chu. Kum khat gei phone nong phone kha lou ahi chu. Apa hoilang gei ham nong het kha lou ahi chu. Apa tehse pupi chu. Don jong adon kha lou, he pa na dam dam nam hi jong tia, ana phone kha lou hile chu. Tua chu hung genthei phat na chu apa ana geldoh, apa phone ahi chu na. He pa in a na um am, coffee don a kahung de he na um in. Apan ipi jeh a coffee don a nahung got o? Hiti tia hi loan kalah na kadit jou lou phat na, deposit ngai tete sum hijat jat kangaichat jeh a hiche thum dinga kahung got hi chu o, tia ahile apan jong. E, kei jong kaloipa koma coffee don a che got kahi bou e, hung hih o, ti chu. Asopite jouse acall khat chan. Kum khat masanga bon nei geldoh lou, tua na genthei phat a bon nei geldoh ham? Khat chan apeh lou. Avel kul soh kei, a inkote jouse avel kul soh kei. Ajinu inkote jouse avel kul soh kei, khat chan apeh thei lou, khat chan peh nom lou. Kum khat jen jen nei kihet mosah uva ti soh kei u na. Achai chaina upai anei lou phat na, hoilai a gache am? Kotel a. Kotel a kana banga kakap ahi ta chu Pakai, lungset tah in 5000 kadei e. Lekha jong ajih leu ahi chu. 5000 kadei e Pakai, pet pet na dingin lhep a, ong vang kah la thil ahi chu. Neh na chu na. Kana bang kah la thil ji ho khu. Alhun vahna ding ati a, athu thei penpen ding a, kheu lut kit e chu. Ati le tao chai ta in kinungle ta. Pathen in asang nem chu tabang chu. Pathen in jong asan ding a la ama style chu copy ding ahi chu het tauva. An vel kul ding tia ho. Leiset pumpi an vel ta di ding, nang jong kei nei, amasapen a nei jot lou banga. Ken jong nang anukha pen a kan phah ding le, khongai ta din. Ana ngah ta din. Pathen in jong, mi genthei dang nan kithopi masat ding. An tol, an tol, an tol to. Mi jouse, mi genthei dang jouse an tol chai teng le, ama chun an reply pan ding ahi ti chu. Ti chu kinepna ding nei ho na, inkon kinepna ding nei ji ahi chu na, chu chu. Ale tun mi genthei, pagong toh meithai chu kasugenthei tang. Bank manager pa, bank manager pa chun meithainu koma chu, Ningnu, na bank ipi ti ta o, 13,000 minus hila. Apet pet in 5,000 hin deposit in. Meithainu chun jotna ding anei lou e chu. Ajipa la thi ta. Ajipa inkote jong thi ta. Ama inkote jong um talou. Jotna ding, sona ding mong mong anei lou phat na, anei lou e chu. Anei lou jeh a amasapen pen a hoiya che pai ama chu. Hotel a che masapen e chu. Pakai, 5,000 kadei e. Hitang. Pet pet nan soda, pet pet na pe ding ti chu. Kei nen jot masat pen na, ale la hin, ken jong na, na pe masat pen nge ti chu. Pe masat pen ding ti chu. Ti chu meithai te taona ahi chu. Ti chu meithai kiti chu ipi nai pi kiti am. Yatom. Yatom kiti chu. Ale tun. Esther lengnu in Ahasuerus koma alut dinga hi ipi ti am? Ha? Alut masanga ipi abol am? Ni thum ana ngol u chu na. Ni thum ana ngol uva galut ta. Agalut na hile milim semthu dim jing e chu a palace sung chu. Pathen Shekhinah adalhah in akihe, akifeel e ti chu. Esther lengnu in. Chuphat na chu Eli, Eli, lama azavtani ati chu na. Tehillim a chu. Tehillim bung 22 chang 2 na a chu. Tehillim 22 khu Esther lengnu phu chu. Eli, Eli, Pakai, Pakai, lama azavtani, ipi jeh a neidalhah ham? Ahiloule, Pakai, Ahasuerus hi uicha tia kaminvo jeh a neidalhah ngam ham? Uicha kati jeh a neidalhah hi ahile tun, ama hi Ahasuerus kitipa hi humpi ahi tin seitange ti chu. Talmud Masechet Megillah a chu. Okay? Talmud Masechet Megillah, Daf Tet Zai, Tet Vav Amud Bet na chu. Uicha tia kasei jeh a najahda jeh a neidalhah hi ahile, Ahasuerus chu tiger, lion tin minvo tange tia, lion tia asei kit ahi ta chu. Ipi jeh a lion, tiger tia chu kisei khel khel ham ti chu na. Ipi jeh ham iti ahile tun. Chulang gammang lah hon gache tauve. Okay? Gammang lah hon gache tau chu. Nagache na changseh nahi. Nagache ahile hitbodedut bol dinga nagache u. Na exercise book bou nakipu. Nagache ahile uicha namu uve chu. Uicha namu chu ipi nalo dem? Uicha namu ahile molkang khat ahiloule song nalah nase mai thei chu na. Sui, sui, sui nati ding nanodoh mai thei chu. Okay? Kinepna um e chu. Uicha chu. Nanpe kha ahi ta jong ahi jongle. Kinepna um e chu. Nakeng anpe ahi jongle najam man thei nalai e chu. Ama jong na khet thei nalai chu. Chance um, uicha chu. Humpi na mu ta e, hei ha. Nang teppi. Ama jong lin alin ei chu. Tha thang bang jing ei chu. Alin alin jing pi chu na masanga na hung kinga tu han ta e. Ipi na lo di. Ipi o na bol thei pen na upai. Last upai ipi o. Shema Israel. Na hinkho huhdoh na dinga, bol thei thei na bol sanga chu, thengtho tah a na thi chu phachom jo tai chu, na het tauva. Na hinkho huhdoh na ding ijat jat bol jong na chu, na huhdoh jou lou ding ahi chu. Khatvei nan bah le na kichai ding ahi ta chu, humpi chun. Chi sanga chu, thil danga phat na kasuh mang mang sang chun, Shema kisei loi tang. Kiryat Shema. Kiryat Shema chu keh khat bou na sei man mai thei chu. Shema Israel. Adang si chu van kama sei chu. Hitabanga chu gel jing ahi ti chu upai umlou pa chu na. Upai umlou pa macha dinmun a chu ga um ji jing ahi ti taona man di teng le. Chuti ahile lolhing nom ahi ti ahi chu. Chukit jongle ngai tavang, Masechet Yoma a chu. Tua hi ginchat umlou beh khat. Leiset chunga thil thengtho pen thum. Number 1 a Kodesh Kodashim. Number 2 a nikho lah lah a nikho thengtho pen Yom Kippur. Mihem lah lah a mihem thengtho pen Kohen Gadol. Athengtho chet thum hung kisuhkhom ni Yom Kippur ni na. Hilou a? Athengtho mihem thengtho pen pa, nikho thengtho pen ni a, mun thengtho pen a galut ahi chu. Hiche a chu ipi a kabol am? Masechet Yoma Daf Nun Gimel Amud Bet na a chu. Ipi taona agaman am, Kohen Gadol pan iti ahile, Velo techanes lefanecha lifnei ovrim darchim. Lamkah lah a lamjot te ho toh homeless te taona ana ngai hih in. Kohen Gadol pa Kodesh Kodashim sunga galutna khu, Pakai lungset tah in tukum sung, lamkah lah a taona mang te ho loi toh homeless ho taona ana ngai hih in, tia gatao, tao chai chai hung potdoh. Hichu kasei chai chai hung potdoh chu. Kilom nasa uvam. Kum khat sunga chini khel khel chu kinga, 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 kinga a. Ahung lhun phat na, hiche thucheng bou chu kasei chu. Ipi jeh ham iti ahile, homeless te ho chun in anei lou jeh a chu, gujuh teng le gujuh louna ding ahung tao diu ahi chu. Hiam. Homeless lou ho chun ahile, gu ajuh ahi jongle in kidel le kichai ta chu, kinepna ding um ahi chu. Kingapna ding nei u chu. Homeless ten le kinepna ding nei lou, Pakai gu juh sah hih o, in kanei poi. Lamkah lah a lamjot pa ti chu. A in chu highway toh kigam a kigamlha. Kilometer 8 lang kenga ajot teitei ngai. Kilometer ajotna a chu, kilometer 8 lang ajotna la a chu gammang jong aho pa ding hi nalai. Kilometer 4 aphah a chun gu hung ju ta e. Gil ahung lha ta e. Chepa jong chu hung tao kha ahile Pathen asan ding ahi chu. Ipi jeh ham kinepna dang neilou hile chu. Upai dang aneilou Pathen chu tah kitah tahsan ahi chu. Pathen a nep kitah lungthim pumpi hu chepet na chu Pathen bou apeh ahi ti chu. Satin apeh lou ahi chu lungthim. Chepet na khu satin neilou jeh a. Jeh a chu Pathen hitabanga tao ho chu san teitei. Ale hiche ho loi taona chu sang tale, chilanga lakh 7, lakh 3 farmer ho changtu chu ipi ti ta o. Achang u keh talou di. Leiset pumpin an ingol lo diu chu. Leiset pumpin neh ding neilou diu, an cheh neilou diu, chang ineilou diu. Gu hung juh lou ahile. Leiset pumpi athi lo sangin, Pakai lungset tah in homeless te toh lamkah lah a tao te ana ngaipeh da jing inte chu. Hichen geiya chu yatom formula mangcha a taona iman teng le, Pathen in asan teitei ahi jeh chu, Yom Kippur nia Kodesh Kodashim sunga Kohen Gadol pa nasan jong, yatom te taona asan louna teitei dia ka tao kit nei chu. Yatom taona formula nasat val jeh a chu. Tijeh a chu nangho in jong kinepna dang neilou hila hoitah a natao uva ahile, nalolhing teitei diu. Na. Chuti ahile hiche lolhin lou, yatom formula hung kimuna taona chu, hoilai parasha ham, Parashat Vayetze. Parashat Vayetze a chu, Yaakov in ipi taona aphudoh am? Arvit. Khuthim kiti chu kinepna umlou tin ahi chu. Okay? Hia chu Arvit jong lunglut tah a tao ngai e tin ahi chu. Langkhat kit na jong ji nei nailou te ho loi in jong, nungah gollhang hon jong, Arvit na Amidah kichai a Shir Lema'alot, Esa Einai El Harim, kamit kave in, lhanglang kave in, koi eipanpi ding hung dem ti kave, ti chu na. Mi'ain yavo ezri, hoiya pat eipanpi hung dem? Ezri me'im Hashem. Pathen a kon bou ahi panpina chu. Ima jouse nalolhingna ding hen lang, nahaosatna ding hen lang, nadamtheina ding hen lang, nagiur mulna ding hijeng jongle abona Pathen khut a um ahi chu. Ezri ti chu ipi kiseina hi kit em, langkhat kit na, na helper, na soulmate tin hi kit ahi chu. Yaakov jong ajing le a soulmate te koma jon, soulmate te kom jon dinga che ding hitai chu. Ezri ti chu na. Ezer ti chu Torah sunga jinu khu Ezer ati chu. Ivrit pao a jinu khu Ishto kiti chu, Isha kiti chu. Ahile ipi jeh a Torah sunga chu Isha, a Ishto, a jinu, Ishto tia kasei lou a, Ezro akati ham? Ezer kenegdo ti chu na. Ezer ti chu helper. Kenegdo ti chu against ni chu. Ipi jeh a Pathen in mipa jinu aseina dinga chu Ezer kenegdo thucheng joh aman ham? Ipi jeh a Ishto aman lou ham? Iti ahile, Ezer ahung hi teng le helper hi a, kenegdo ahung hi teng le a against tu. Langkhat kit na Ezer jong chu, keneged jong chu, what meaning ni a translate bol thei chu. Khat chu compensate tia jong translate thei, khat chu against tia jong translate thei chu. Iti dan ham iti le na jinu, na jipa chu nanga kingam ahi chu. Phatvena kho na kivetna hile nang lim na kimu chu. Na le. Phatvena pa khun asam apo a nang na po lou um thei am? Phatvena pan amit asin a nang na sin lou um thei am? Hithei lou ahi chu. Nang na sin le asin ahi chu phatvena pan. Mengsela pa hon. Na le, mengsel ti jiu chu na le. Langva jo ham le. Ale chi chu ve leu chun. Mengsela na kivetna hile lim langa, phatvena, langva a. Na kivetna hile, nang bol bol a bol ahi chu hun. Hitabang ma a chu, na jinu, na jipa chu ipi jeh a lunghang thei ham? Nang bol bol a bol tin ahi chu. Nang Pathen na suh lunghang jeh a lunghang ahi chu. He tauva. Hichu hin tin jeh a chu. Mi'ain yavo ezri, pasal te, gollhang te, nungah ten jong, Arvit na man teng leu, Shir Lema'alot na sim teng leu, na soulmate diu, na muvahna ding uva kavana na pe ji thei u chu. Langkhat kit na jong, Amidah na chai diu kon, Oseh Shalom na chai diu kon seh jongle, hiche Shir Lema'alot khu na hap be thei u chu. Jinei sa hon jong, upa hon jong, nupi hon jong, na hap be thei u, ipi jeh a na hap be, nangho ji ding hilou in, na chate ji dinga. Na chaten aphatcha ji anei theina ding uva, na taopi pi jing thei chu. Na le? Okay. Tun veleu chun. Hichen geiya Arvit kiti hi, khonunung teng le, genthei thoh teng le, taona man ding dan, kho hung thim ahile, hope um talou, tina tabang ahi chu. Hope um talou, thil dang mong mong, kinepna dang mong mong um talou, tina hin tin, chea chu Arvit ahin phu e ti chu, Yaakov chun. Chuti ahile, itobang tengle taona naman ding ham tile, thil dang mong mong a kinem lou a, Pathen bouseh a kinem a natao diu tina ahi chu. Hichea chu itao ahile, ima jouse chunga ilolhin diu. Na. Hia chun tao hat u hitin, jinga pat in kipan u hitin, hitbodedut ho jong kipan u hitin, tzadik le lutna um jong na um lou piu chu lai hi. Group dang ho jouse chu khat le ni, pasal nga, pasal gup ti ho hi, seilou a jong kikhom khom jing, Sam asim sim jing jiuve chu. No group a kimudoh nailou ve chu. Kitzadik sah tavang, bol tavang. Bol di chu ha bol a bol di, tao a tao a tao di. Okay? Hichen chun ngaphot utin, taona thu isei jiuvin, eiho taona langa ihung hat theina diuvin Pathen phatthei boh piu hen lang. Adammo ho jouse jong, Pathen in damna eipeu hen lang. Ilhuh u eihon piu hen lang. Ijildoh ho jouse, ilhuh uva ichin theina diuvin Pathen in eipanpi tauhen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.